Yo pensando aquí qué comer, porque estoy solo y hay que cocinar. ¿Dónde está tu hermano? Vamos a hacer un arroz blanco con pollo. Bueno, dile Para que que baje. ustedes vean qué es Ya lo nos que vamos. es. ¡Sigan viendo! Bueno, ven. Espera. Coge el colorcito del caldero. Vale. Bueno, me parece que es importante poner esa azuquita para que coja su color sin tener que emplear salsa. Coja colorcito natural. Ven, de una vez. Usted, el pollo le queda con ese colorcito sin salsa a usted, mire, ese colorcito, mire, una salsita sin aceite, que usted se puede beber ese caldito, mire. Mira como que las cosas, sí. Aprendan, que yo no voy a estar aquí siempre, aprendan.